musica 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 sto qualificando pare ora appena finisci l'ucare io mi chiedo a fare un bel bagno perché non devo ripensare la diarrea e tu mangi ancora schifezza ma secondo te con la diarrea un bagno me lo posso fare se tu vieni a scegliere la vasca magari i tuffi ti puoi fare musica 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 laども musica cd musica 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 Sto provando la diarrea Non lo faccio più Ti posso dire, hai provato con limone E ci hai provato, però quando volevo Nesso lo stesso Hai una dolore di panza e la diarrea Che è? Scusa Ci sta, no? Si capisce? Si Non ho capito Adesso io non chiedo un attimo Ah no Ti dico, fai doloroso Ma non sei ebede Non sei ebede Ma è doloroso farsi un tatuaggio Buono, no? Baccavatta